Aruba Dag virtual. Bo ta organisa un Aruba Dag online. Anto bo ta paga 80 mil, 90 mil florin na un Aruba Dag online. Y tur esakinan ta cosnan cu no a bin back awe. Dus mi ta comprende cu CRI ta bisa nan a hasi nan no tin hopi hende pa traha, ke men un onderzoek asina ta e director mes hopi biaha tin cu yuda carga. Dus mi ta comprende cu nan no tin e mankracht, nan no tin e cantidad di personal pa hasi un grondig onderzoek. Pero e realidad ta cu esey ke men cu ainda tin espacio pa hasi un otro onderzoek y por ta kisas tin mas irregularidadnan cu lo bin dilanti. Pero esey no ta bay tuma lugar probablemente, manera cu ta CRI ta bisa nan no so tin hende suficiente hende pa traha. Y a la bes nan ta pretera cu nan ta wak kico a bay fout den e gedrag, dus den e comportacion dje minister, mas hopi cu e aspecto financiero. Pero mi ta kere pueblo eyfo kier wak tur dos, pueblo kier sa tambe, mi ke men nos ta den un pandemia, pueblo pasa den situacionnan duro y ainda no ta pasando den situacionnan facil. Tin hende tin asina hopi necesidad pa bo wak con un minister a biba 5 aña largo, gasta placa como si fuera nada, paga tur cos cu creditcard y pinpas di Aruba, gewoon gastonan cu e no por declara, cera un contract di un cas pa 4 aña largo, mientras cu normalmente ta un aña, no por haya contract te awe. Dus ta cosnan cu bo ta keda cu pregunta y ta cosnan cu mester un hende mester wordo responsabilisa pe. Lo cual cu hopi hende mester realisa tambe, cu e chef men riba su mes no por wordo responsabilisa, na final di dia esun uiteindelijk responsabel ta e minister president. Dus e tin cu purba proteha su mes, pasobra semper politicamente la bende su mes como e minister of e gobierno cu lo bin cu ta esun di mas integro. Y awe e ta haya su mes confronta cu esaki. E kier bin referi na casonan di otro gobernacionnan, tira palabra pa fraccion, esey no ta staat los, esey no ta kita cu algo a bay robes, se cabo. Anto cu bo no bo a purba un aña largo tapa e rapport aki, pues esey ba haci y awo ki bo ta bin un presentacion, haci un presentacion pa haciele toch menos erg of pintele bunita, pero e daño ta haci caba. E parti interesante di tur esaki ta cu e ta bisa cu e minister ta haya un straf disciplinario, anto cu e tin cu paga back cosnan cu el a malgasta. Awo e chance tambe ta cu OM ta bisa, bo sa, ya e minister a duna e chance pa paga back caba. Dus, ja, kico e ora. Dus p'esey nos ta bisa, esaki ta forma di sconde corupcion. Pone man riba cabes di un hende, protege, cu na final di dia e chance ta bira menos grandi cu OM ta bay cuminsa un caso strafrechtelijk.